kung bakit ang pinag-urlaya ni Kultura ng Kalabanga, ikulayan na na ang tungkol sa Namilay, nabanggit na ng Ipid, kanyang aldaw, pag-uulayan din naman ang sarong kulturang unique sa sabang banuan. Kaiba ng taulit si Sir Jerome and si Ma'am Rose para pag-ulayan inyo. So, good morning po, mga ma'am and sir. Aray na, aga. Good morning po. So, kanyang aldaw po, pag-uulayan tang istorya kang sarong aldaw. So, permita pong pinag-uulayan na bungain ni permita ng research. Yes. Pero ano po si unique way na pig-agihan ng istoryang inyo na dahil po nito at pigligo sa ibang istorya na sinunod mo po? Nakula ang kaibahan ka ni Ma'am Marlene kasi iniito akong tradisyon na binigibo ka ito and then nag-exist pa siya ngayon. So sa gunyo niya, nangyayari pa inyong bulungan. Ang bulungan, saro siyang bidding process sa pagbakal kang mga sira na halit sa word na bulong, gusto nang sabihin, hinghing. Oo. Naghihinghing sinda, duman sa paratinda, tapos sa paghinghing ninda, sinasabi ninda ang estimate ninda ang presyo duman sa nakalaag ng sira. So actually, ang saro sa struggle ko din is, day ko aram kung ano ang bulungan. No? Day ko talaga siya aram. Day ko aram kung paano niya pinapractice. Day ko pa ninahiling na dadangbo lang siya. So, ang proseso na kakaiba ka ini, kasi nga ni ini nangyayari ngun yan. Itong mga enot kong sinurat, medyo nangyari na ito before. So, kay ko nga kung mag-interview duman sa mga igwaning informasyon man nung duman. Iyon man po ini actually. Pero nag-interview man po kami kay ini. Pero, dahil nga ni kaya mag-determine kang sa kuyang mga senior citizen na na-interview me, kung kan sorry nagpuon ang bulungan dito sa Kalabanga. Ano ka inapod siyang bulungan, inisip mo na lang na, kasi naghihinghing. So, bulungan. So, iyon lang yan ang medyo sure sinda. Pero, as to when nag-start ini, di sinda sa muya makataon yung eksaktong panahon. So, ang ginibo ko since di ko aram kung anong proseso, kaya di ko nga ni aram kung ano ang mga sinasabi sa pagbubulong. So, nagduman kami sa lugar kung sa'yo nangyayari ang bulungan. Nangyayari yan, aram kang gabos na nangyayari yan sa Sabak, Kalabanga. So, nagduman kami, nag-observe kung paano ginigibo, and duman na din po kami daradyong nag-interview. And duman ko naaraman ang iba-ibang terminolohiyang dinagaramit ninda na minsan, mapapangisi ka kasi sa interview mismo, pag in-interview mo si Saro, parang iba yung may iba siyang sinasabi, tapos ini man Saro, parang iba man, sabi ko, paano ba ito? Grabe kaya. Pero ang aram kong parareha sinda, itong mga terminology, ano kaya ngayon? Dahil minangayon ipapabulong ta sa lubong na ngayon. So gusto sabihin pa lang, ano kung sa lubong? Gusto pa lang sabihin kang sa lubong is may nagpeder na kang sirang iyan prior pa madako ang sira. So saro yan, sana tama sinadamo po. Sana tama sa interpretation. Pero yun, araw pa lang kayan ang salubong. Then, igwa pang sarong terminolohiya akong nadamo na bomba. Gusto sabihin, dahang bomba, nagpa-plus. Diba? Kanyari may nagbulong, tapos medyo si Saro, gusto niya ma-win talaga ito. So, masabi siyang plus G's. Pero araw ka yan, meaning plus 10. So, ang apodaka ito is bomba. Then, pag igwanang napili si mapabakal kang sa iyang gustong presyo. Siyempre ang sira itatao niya duman sa halangkaw na presyo na naghinghin sa iya. So masabi siyang may nagwagi na. Okay. Itatao niya na duman kung si Simon ang nagwaging ito. Yeah. So, 'yun. Araw kayan si nahiling ni kung paano din dayan ginigin. Then, igwa pang another term, itong sinasabi nindang panariwa. Panariwa. Oo. Ang panariwa, mo na ngayon yan pag-aayon sa bulungan kasi panariwa nina yan. Gusto kong sabihin, itong panariwang ito, itong mga sirang ito, ibibenta na ninda na dahina siya babakalun as a whole. Ititinda ng tingi-tingi. Okay. So, pang panariwa na lang yan. Dahina siya naman sa wholesale.
gusto, lumalo lang ko na pag sinabi palang bulungan, yung wholesale na mabakalit na kamserang niya, kung perang banyara yan, estimated ko yan, hihinghingan ta ka. Pag medyo hababa, si sa kuyang naihinghing, syempre day ako, may mahinghing na naman iba. So yun, palitan. Pero bidding process nga niya siya, kang pagtinda ning mga sira. Actually, kadtong enot na medyo day pa kami makaburubatin sa burulungan ninda, tapos medyo iba-iba ang nakukuha akong parang idea. Kasi pag na, ano po ito may flash juice? Ay, RTA ngayon kami. May mga nakaturo ko doon yung burang. Pero nagde-daydreaming lang sa may ano, pang-pang ng sabang. Naglarani kami. Diba? Naglarani kami. Ano mo po ang gulungan? Sabi sila, ay, yung ngayon. Tapos, no? So, yan. Nagpupuon mo na po kami sa pag-istorya na gusto kong maaraman ang proseso ng bulungan kasi hindi po pala kami nalilis sa Kalabanga. Gusto mo pong magkandak yung pag-adal, manumuligbi. Ito po bagang nanudan ko din ang pagrani sa tao na dahil mo siya in-inform before, unlike ang samuya ko ng mga na-interview before, na sinusuratan ni Sinda. Pero duman sa actual na ito, impronto mo Sindang, garo, haanumon, hahaputon, siyempre, yawan itong pag-alangan, pero mabubuot man ang mga taga-Kalabang na talaga. Mabubuot ang mga durang, and they are very much willing to share kung ano igwas Sindang pagkaala. So yun, arugyan mo Marlene. So, ngunyan po ang pinag-uuralay, ang unique na pinag-uuralay ng tao niya is the culture of bulungan. Na halina talaga nangyayari sa Kalabanga, pero may ning sarong documented na istorya tungkol dito. So siguro mga saro yun sa mga naging purpose nito kung ano po, napiliin ko nito itong topic. And then, secondly, nabanggit mo, may katakulan yung terminologiya, ang igwa, ang kulturang iniyo, na siguro saro sa mga naging challenge mo po mo sa pagsurat din. And then, third, nahiling po mo na dakulan yung proseso ang hinagihan mo mula sa pagkalap kang impormasyon hanggang sa pag-adal kung ano talaga ang gulungan. So, dakulan mo yung ingredients, ang istorya mo. Ngunyan na, nag-curious ako ma'am, paano mo mong sinurat ang istorya kang sarong tandaw? Masakit mag-istorya ng tungkol sa gulungan. Yes. Kaya nga sabi ko, Hansod Ma, na-mention ko yate ang about sa mixer, di ba? Na kaipuhan, or sa pagluto, okay. Kaipuhan may ingredients. So, ang ginibo ko po, ito mismo actual na bulungan na nangyayari. Ginibuhan ko siyang istorya. Pero, yaon, ipipi-feature ko, ano talaga ang totoong nangyayari sa laog ng bulungan. So, ito ang ginibuhan kong istorya. So, nahiling ko na ang proseso kang bulungan, medyo matyaga ka kasi madiyan kang agang-aga, madurodip yung pa, take one, makiinutan ka na, di ba? Parang sabi nga na kaya, kung gusto mong makakuha ng sira, magamay ka, di ba? Parang harap ka yan, tanganin di ka mawaraning sira. So, dapat parang maging maagap ka. Hindi ka lang dapat maging masipag, hindi dapat maging maagap. So, nahiling ko, garo siya igwang values na pig-i-introduce, di ba? Na, yun. Kaya ang ginibo ko po, naglaga ko ng istorya duman sa laog. Actually, ang istorya, fictionated na yun, di ba? So, istorya ng sarong pamilya na ang saindang ang saindang pagbuhay, nag-aasa sinda sa pagbulong. So, nagpapabulong. Pero mayo kaya sinda ning pagsasadiring baruto, mayo sindang kapasidad tanganin ning makadakop ning dakol na sira. So nakikilakod lang sinda. Kaya nag-interview din ako. No arin po nagkakaigwa ning dakol na sira ning dako. Na sarok pa yan. Mayo sa kung naitatawang eksaktong actual talagang no arin. Pero naghapot din ako sa ibang burang, pagbilog niya ang bulan, mayo ngayon yan yung sira. Pero pag iba naman hinapot ko, pagbilog niya ang bulan, masira yan ang talaga. Di ba? Okay. So yun, gustong sabihon, di ko na lang siya duman hinighlight, pero gustong sabihon, kaipuhan mong magtyaga, kaipuhan mong tyagaan, tangani, ning makasurvive ka sa iyong pagbuhay. Di ba? So duman po nag-ikot ang sakuya ng istorya. Istorya ng sarong pamilya, na ang kinakabuhay, yung ang pakikilahod sana,
pakikilahod, meaning nagsusubit din ang baroto, tanga ni makakuha din sira, and then ito ang pigpapabulong ninda. Kung baga po, ang actually kaya, Ma'am Marlene, ang istorya kani, parang flashback na lang. Flashback na lang siya. Istorya siya, kaya nga ni siya inapod ng sarong aldaw. Kasi, garo, nangyari ang sarong istorya sa laog lang, means sarong aldaw. Dahil nga ni siya sarong aldaw, kasi sa laog lang katong gulungan period na ito. Pero, ano na lang yun? Flashback na lang yun. Kasi, si nangyari na, yun na ito si Inotan Kang, si Clay. Na, saro na siyang, sasabihin ko ba? Saro na siyang successful na tao, na nagbalik siya sa Sabang, na nganing hilingon, nganing, ano nga po kayaan, namnamon, kung ano ang sayang pinaghalian. Para arte, pero pigsalingoy niya ang pangpangkang Sabang. Na, kumbaga, iyo ini ang nakatao sa iyang puso ng buod, na nganing maging successful. So, yun, so, arte yan. Aside naman sa pagpabisto kang gulungan, nakakanood din ang madalan or mabasa kang dula na maging matyaga at saka maging maagap sa mga bagay-bagay. And aside from that, si importansya ang pagsalimoy, lalo na kung successful na talaga. And may pinaguhugutan ka sa success mo. So, pig-iistorya mo naman kung paano yung medyo na naitao mo na din naman sa muya kung anong matutunghayan ni Duman. Now, napunta si Sir Jerome na kung paano po talaga, Sir, pigsusurat ang sarong istorya mo. Kasi ang pinag-uurulay ang tanong niyan, script, ano. Gusto kong ipaabot sa mga nagdadaralan mo niya na ang magayon na stage play, dapat may kombinasyon siya ang action, no? Action kasi dapat ipigtatanghal ini, as in magayon na dialogue. Okay. Ito mga sinasarabi kang character. So, magkaigong magayon na dialogue kung madidevelop mong magayon din ang sa iyong character. Ang rule ni Kaian is to develop really the characters, and the characters should be lovable and memorable characters. So, considering, paano na i-develop o paano nagigibo ang sarong memorable, lovable characters? Dapat ang mga character na ini, mga totoong tao, bakong mga perfecto. Taka kung si Miss Perfect ang character mo, umayot pa ng magayon na istorya, umayot pa ng magayon na stage. Magkakaigwa kang magayon na naratibo sa sarong stage presentation kung igwang problema ang dinadara-dara ang tauhan mo. Bakong iyo, Ma'am Rose, sa imong script po, pwede ka pong magsabi niyo. Actually, duman sa istorya kang gulungan, si main character duman itong Aki. Siya mismo, iba siya nagpuan ng sa iyan yung problema na nauumoy na siya ta kada aga. Pupukawin siya kayong si ina niya. Ako, mag-aramay kita, tamalumon kita, makikiinutan ka siya paglatag ng tiklis. Kapag pag nainutan ka kang pwesto mo, baka mas may dakol na magrani duman. Dapat kung sarin itong medyo, itong lugar na dapat ranihan ng tao, dapat makainot duman. Kaya dapat magmatang amay. Tapos gusto niyang magklase. Pero since nga ni, ang pagbuhay ninda is duman lang sa pagbulong, amay na amay, kaya kuha niyang magmataning amay, mag-iba kinanay niya, tanganing magduman. Eh, sabi niya, nahuhuri ako sa pagklase, natutungka ako sa pagklase. Parang arte yan. Ang sabi man kang si magurang niya, arin ang gusto mo, magklase ka, umayo kita ni paniraksatyan, or mayo kitang pambakaning bagas, tada kita makakapabakal kang sa tunay ng sira. So parang araw ka yan, ang tuon. So, si Ina man, gusto niyang pagbigyan si Aki niya, pero mayo siyang ibang maaasahan na kaiba. Diba? Kasi, kada huling tao sa pampangkang Sabang, kaipuhan, may katabang siya, may madarakang sa iyang lampara, may ilaw. So, yun. So, parang gusto man kang inang pagbigyan si Aki, pero arin ang pipili niya. So, parang, ang magklase ba? O ang maghanap niya kayo. Arin sa gawa. May dialogue. May dilema. So, duwan ng elemento, no, ang nasabi ta. Actually, tulo. Dialogue, character, saka si conflict. Okay. Tunggalian yan sa Filipino. Now, ang sarok pang maidadagdag dyan, iyo ang setting. Now, may problema ang ibang mga teacher manungod sa setting. Kasi usually, kapag sinasabi ng setting, lugar sa naini.
daiman ini lugar sana, pwede ini oras. Arug sa play ni ma'am, sinabi niya na sa sabang ini, pero nangyayari ang mostly during maagahod. So, mahalaga si oras sa stage para ma-deliver yung naratibo kang stage na yan, kang stage play na yan. Pwede man na season of the year, no? Pwede man na kung mahihili mo ang set kang stage igong parol, aram na kang mga paradala na Christmas yan. So, yan ang sarap, ang pirasa mga elemento na pwede makatabang na mas mapagayon ang stage play. So, salamat Sir Jerome. Now, balikan ko si Ma'am. Sabi mo nga ni Ma'am, itong istorya naganap dahil dumanlang sa laog ng bulungan. Pero, tanong ang nag-decide na Sarong Aldaw ang i-title mo? Kasi sabi ko nga ni, sarong nining istorya, sarong flashback na lang. No? Kasi, successful na si tao, nagbalik siya duman. Nag-flashback sa isip niya, ano si struggle niya, ano si kahalagahan kang nahihiling niyang pang-pang sa iya bilang sarong successful ng tao na niya. Kaya siya inapod na Sarong Aldaw, kasi Sarong Aldaw sa pang-pang kansanon, nagkaigo siya ng dakulao na maraming realisasyon sa buhay niya. Layo ang nag-trigger sa iya, tanganin, mag-porsige siya sa iyang buhay kasi makagraduate siya. Grabe! So, salamat Mam Rose. Hapotin ko pa si Sir Jerome. Effective ba talaga, Sir, magamit ng flashback sa sarong istorya? Oo. Effective ang paggamit ng flashback. Especially kapag ang sa inyong stage play, phenomenological, arog nga ni kaining bulungan. Masasabi kong phenomenological ini kasi sarong ining portion kang sarong buhay, kang character, sarong aldaw, ano sa nangyari duman. Crystallizing the moment. Kaya siya pwedeng inapod na phenomenological na Sarong Aldaw, kaya nag-flashback sa duman para ma-emphasize o ma-highlight so inapod ang epiphania ang character na ito ba, ay, yun, may narutan ako. May realization. Ako. So, yun. Hopefully, ma-healing iyan kang audience kapag big stage play. Nice. So, kung ikaw, ma'am, papasuratan ulit ang istorya, ano kaya mo ang ibang pagi na pwede mong ibuhon para ma-istorya ulit niyo? Like, sabi ni Sir, it's like crystallizing the moment. Kasi ang purpose naman ko talaga is ma-document si culture na mayo pang creative output na nag-iibo ang isa. Siguro kung iduwa man, may pa siya na iluluwas. Siguro yun yung first na creative output na iluluwas, hali sa Calabanga, tungkol sa bulungan. Pero nabagit mo kasi sa bago na kung isusulat ko iniyo, may ipapakpaagi. So sa mga nagdadala mo niyan, kung sakaling gusto po nilang isulat ang bulungan, ano ang magiging recommendation mo po para dito? Siguro kung pwedeng isurat liwat ang laog ng bulungan, sana medyo may pagka-ethnographic siya. Kasi ngunyan po baga sinabi ko na medyo nag-sectionate ako ng character, nag-rate ako ng scenario para magamit ko ining bulungan, para ma-introduce ko kung paano nangyayari ang tradisyon ng Calabanga sa pangbulong. So, sana, kung may masurat ka ni Utro, sana, totoo ng istorya. Diba? Mag-ethnograph kita, gusto sabihin, makisumarap kita duman sa sarong character na gusto kang isurat ang istorya niya. Kasi feeling ko, mahalaga ini. Kasi digdita talaga magbibisto. Ano bang klaseng mga tao ang yaon sa laog ng bulungan? Of course, iba-iba yan. Pero mas maugma na may sarok talagang parang totoo istorya na nailaog ta kung ano ang istorya kang tao niyan. Ano ang connection niya sa bulungan? Madagdag ako, Marlene. So, yes, kasi sa character development, magayon itong sinabi ni Ma'am. Sa development kang character, saro lang dyan ang exercise ko sa mga estudyante ko na pag sinabi mong parabulong, bako man sa nasarok sa naya na parabulong, may kanya iba-ibang klaseng parabulong. Sinasabi ko sa inyo, sige daw, magsurat daw ka mo niyong 10 klaseng mga parabulong. Pakakagibusin na kayo din yung 10 manuscript kasi may iba-ibang problema, may iba-ibang personalidad, may iba-ibang... While itong sinulat ni Ma'am may sabiring kagayunan sa character sa istorya, sigurado ako na mas may makaka-develop pa din mas makakapantay sa kagayunan kung kang sinulat mo.
or another perspective. Or another perspective, yes. Another character, lovable character. Yes, sir. So, binabanggit ka sa bago, nabanggit mo, sir, sa bago si phenomenology, mm-hmm. nabanggit mo sa bago si ethnographical or ethnography. Hapunan ko ito, sir. Ano, sir, ang pinagkaiba kang luma? Well, masakit ang kapatid niyan. Ang ethnographic, maduman ka talaga sa pinangyayarihan ng fenomeno, kang kultura. So, ang ibig sabihin, mas take ka, makikihalubilo ka, makistar ka, gigipuhod mo ang ginigimod ninda. Para makasurat sa ninyo. Mabulong ka din. Maiba ka sa ninyo sa pagbulong. Kasi sa pari ka ito, magkakaiba ka din yung idea kung paano siya maikikristalize. So, meaning, ang sa imong script ang sa imong research could be both phenomenological and ethnographic. Tapos, sugago, tigsasuggest ni ma'am na kung baka may isang tao, istorya ng isang tao na pwede kang tugutan, na baka una lang creative imagination ang paghahalian ka sa kung sarong istorya na pwede maisulat kang saro sa mga nagdadalan sa kuya mo niyan. Parang authentic talaga. Yes. Pwede. Okay, totoo po yun. So, may dadagdag ka po, sir, na gusto mong i-discuss? Mayup naman so far, pero pag may kapotsinda, pwede sila magkapot-aratsa. Yes, okay. So, bilang sa turing akapot para sa nagsulat ng sarong aldaw, Mom Rose, ano po ang gusto mong maiwalat ng sa inyong istorya sa itong mga paradalan? Balikan ko ni Raray, si Perni kung gustong iheras na sana pag nabasa ninyo ang istorya, makapaakam mo ninyo ng adal na sa buhay kang tao kay puhantang magsumikap kay puhantang maging maagap ng aning anuman ang dream ta sa buhay maabot na tuloy siya aside kay yan mahiling ta kung ano ang importansya kay ning bulungan kung anong klaseng tradisyon ko ang kalabanga na inaapon ning bulungan si mga daipa nakakaisip ay akala ko bulungan lang talaga yan siguro dai gabos na taga kalabanga aram kung ano ang bulungan. Yes, bulungan aram nila aiyo pag nagpapabakal sila arugan. Pero pag nagduman po kamo na ang tuyo ninyo bako lang makibulong, try na magduman kasi mag-obserbar ka sa lambang tao na nakikibulong kasi nagpapabulong. Sa lambang tao na nag-aabot sa kaining baruto, may darang sira, dikit man yan o dakol. Try nindong magduman kasi obserbaran ini kasi magkakaigwa ka ng dakulao na maray na realisasyon. I'm sure dahil mo malilingawan, dawaan pa rin pa nga. Feeling ko, kasi na-experience niya. So, kadakulit po kitang nanagdaan mo ng aldaw, lalo na po sa istorya kang sarong aldaw and sa kultura kang bulungan. So, ngunyong aldaw, kadakulit pong nahiras sa kuya akong duwang guests this of honor. So, sana po sa mga sa itong mga karadalan, kadakulit man po kamong nanagdaan about sa mga topics for under discussion this today.